No nyob sab tom peb ntug zos na. Kuj tuaj ib hnub no sab tsawv thiab. Peb caij tsheb tuaj txog ntua puag tom ntug zos tom, peb ntug zos tom pum peb na. Ib lub 80, twb tsis tau txog 1 dollar, peb yuav tim tsev 1 dollar yog 2 dollar nyuam qhuav tau, 2 dollar 50 twb tsis yog cov qab no. Los, ua yog. No mas Kian na, no mas Kian. Los de nej cov txiv tsawb hauv pob tsuas no na. De cov txiv tsawb hauv pob tsuas. Pob tsuas nim no loj luaj no qab sib kawg. Cov maj keeb thaum 30 na. Cov maj keeb no cov thaum ib peb caug rov qab los noj. Tom qab sav, hnub peb mus tim Nplog peb los, peb tsis tau cov qab zog no sav. Peb yuav ntawm ntug kev kawg li a. Cov no twb tsis tshua qab a. Yog leej twg tau pom cov tuaj tshiab no lawm thov txim tsis pub theej, yog coj mus ua dua lwm yam tsis tau kev tso cai ntawm tus Tswv. Yog leej twg txaus siab yuav cov tuaj tshiab no, kuv tuaj rau tus xov tooj 55946861030. Ua li ntawd roj qab txhawb tau kwv tij Hmoob toj siab txuas ntxiv mus, ua tsaug ntau, sib ntsib dua. Txoj no txoj kev ntawm ntug zos tom Koom Peb rau puag nram, yuav mus rau tim Vaim lawm. Txoj kev no tam sim no fab fab lawm, tsis paub zoo lawm. Koj tsis pais kuv nyob no xwb tau. Nyob no tsis caj. Kuv nyob no ua thaij dub. Zaum no tau no. Tsis ua cas ib sab no, sab no kuv thaij movie. Pais maj mam pais. Sab tom no peb cov tom Koom Peb, cov qub zej qub zos na, peb cov qub tsev. Tais neeb muab kuv lub koog no koj rau kuv. Saum no cov teb thaum ub lawv ua. Xaus dab laug nej thaij kiag qhov no pem koj thaij kom pom dab laug thiab, dab laug tsis pom dab laug na. Koj tuaj ntawm oo koj tawm ntawd thaij kom pom dab laug thaij no nram no los thiab. Niam pom koj li, pom peb ntau twb tsis pom koj li. Thaij kom pom koj thaij thaij thiab, thiaj li peb nkaus xwb. Muab xaus qhov ntawd ua nkag rau peb cov koj ntxiv puas laib? Laib kawg. Tso kom nkag ntxiv. Tso pem tsev mas. Es twb tsis pom koj na, koj puas tias koj thaij tsis pom koj na. Tab tom koom peb lawv muab cog qos no tas na. Peb ntug zos. Tam no thaum ub mas ntuj los nag mas tej no tauv dej tag li hos, me nyuam yaus tuaj ua pas dej da tom no. Wb tias qe lub laub no laub laub dej puag nrad los no koj saib rau laub ntawd ne. Sab tom ntug zos peb koom peb lawv muab cog qos no tas lawm. Ho peb cov qub tsev nyob rau nram no na. Peb cov qub tsev fab fab lawm na. Nyob rau puag nram no fab tas no na. Ho no sab tom koom peb koom plaub. Nej kawg tau xij npias saib nej tsis nrog peb los. Thaum dej, thaum ub zoo li loj kawg tab sis tam sim no cas zoo li me tag npaum lawm. No thaum ub ntsia zoo li loj kawg nce nyuaj kawg tam sim no cas zoo li me. Koj los thaij los muab tso me me saib mas tus pov khawv mas nrhiav nrhiav tsis tau tau saib ntxiv. Tso me sab plaws no yog los. Sab no sab koom plaub na. Sab no rau pem, rau pem koom plaub nkaus na. Lub thau ntawm koom plaub ib sab tom no na. Nej pom ces nej paub lawm. No ntawm Vam Tsab lawv cov qua tsev. Sab no yog sab tom, no yog niam tij Lis lawv tsev lub tom no na. Sab tom no, sab tom ntej. Tom ntej me ntsis, tom ntej me ntsis. Xob niam lawv cov qua tsev. Maj Qam Thej. Nej lub nyob ntawm no. Txiv Xib Yig lawv lub qub tsev no na. Xib Yig lawv qub tsev. Sawv kiag ntawm pog Yig lawv lub tsev los thaij koj thiab nej cov tsev no qhia mas. Tsis tha li os. Nyob tej no. No yog sab koom plaub kiag na. Sab pem nej pom no koom plaub. Thaum twg lub no, sab no nram nrad koom peb na. Sab no nram nrad koom peb lawm. Qhov no thaum twg na. Sab pem no ces yog koom plaub tag nrho. Pem cov ntoo los cog cog pem no yog koom plaub na. Peb txog ntawm nej lub tsev os no hais ntawd. Niam Kawm lawv lub tsev nyob no. Niam Kawm lub tsev no na. Niam Kawm lawv lub tsev nyob no, niam Hais Muaj lawv lub tsev nyob no, niam Muaj niam Tais lawv lub tsev nyob no. Ob lub no yog ob lub thaum tej, ob lub no pam pam, ob lub no. Lem puag pem no, puag pem qab tsua no. Lawv pais pais pais. Peb pem qab tsua. Sab no koom plaub na. Tam sim no ntawm koom plaub no lawv muab cog cov ntoo li no tas lawm. Thaum peb los no lub sij hawm no yog lub 12 hlis ntuj, vas thib 20 xyoo 2014 na. Peb tuaj tim no peb tseem mloog cov kwv tij txom nyem wb mloog mloog tom nej tsev os. Pum thiab no. Nej zaj koom plaub pem no lawv muab cog ntoo ua tsev no tas lawm. Kuv thaij lawm tsis, txhob cem kuv, kuv thaij kuv tsis saib hauv, hauv kuv saib tom tej xwb. Tsam li huab tes tsa siab zog ces. Li es pom saum ntuj los, saum ntuj los txhob cem. Ub, tsaus npab dhau, tua tsis tau. Ib sab tes tuav, ib sab tes thaij, cov npab tsaug tuag tas li. No yog txoj kev koom plaub lawm. No peb tej qub no lwg puag thaum peb tseem yog tub hluas peb tham hluas nkauj mas mas nyob tej no xwb. No, no thaum kuv muaj ib tug qub hluas nkauj ua npe hu Maiv Paj Nyiag nyob sab ntuj tim no. Zoo nkauj tsawv thiab os, Paj Nyiag na. Lub thau pem koom plaub kawg nkaus ob lub no. Yeej yog no, txoj kev txoj no. No pem taw tsua pem lub thau koom plaub kiag. Nce saum thaij teb saud xwb, mus saum thaij teb saud xwb. Nce no xwb, txhob mus deb deb. Nce no xwb. Los, poob kwj na, peb nres qhov tshav ntuj kub los nres nram no xwb na. Thaij duab los nej os. Peb los txog kiag ntawm no kuv tab tom xav tias yuav de maj qham ntag. No sab pem koom plaub kiag na. No sab pem koom plaub na. De kiag tau maj qham noj. Mas niam de maj qham noj mas niam. De maj qham noj. De maj qham noj. Ntawm koj ze ze ntawm koj cov me ze. Paub koj niam noj maj qham, de maj qham noj. Thaum peb nyob maj qham thiab maj muab tsis tshua muaj, tsawb los tsis tshua vam. Peb tuaj tas lawm, lawv cog maj muab los tau, cog maj qham los tau, cog tsawb los tau. Kuv los kuv tab tom los kuv heev thiab xyov. Ua mov kuam tab tom qab qab. Tsis paub tias yog pom los tsis pom li. Ntau oo dej tus ntawd tsis tau siav na puas qab? Koj noj maj qham vam no. Peb ntes noj tau nws tsis ntes. No lub puv xwb nws cov no. Cov ab tsis ncaib thaum ib. Txiv Teej thiab Naim nkawd thiab Qoos Luv ob tug ntshiab paj thu ntag. Lawv yeej muaj ib tug pas nqe muaj qham thiab. Oo, tseem tab tom muaj qham. Cov maj qham no na. Thaij na. Koj twb nyiam los? Kuv de cov no ntsuab dhau. Twb tawv no ne. No ib yam los. Qab tshaj qhov qab thiab. Kuv los los qab ntsuag. Niam dab Lis tab tom thaij, niam dab Lis tab tom tshuav maj qham lawm. Teb chaws Amelikas tsis muaj maj qham noj a. Npau suav noj xwb. No yog pem Koom Plaub na. Lub tsev no lub tsev lawv tseem ua li qub tuaj cog nyuag tsawb maj qham, cog tob ntoo, cog zaub pem no na. Lawv tseem tab tom nplawm maj qham noj na. Nqhis lauj, muab los. Muab los kuv thaij koj mus tshwm thiab. Pais koj mus tshwm maj qham thiab pais. Tsis lam. Tso tso pem no, txoj kev pem no txoj txhov ib khoov ev taws no mas. Nais. Ub, pom mus dau. Puab tom teeb wb dim dim zi yom. Dim zi kuj mus nrhiav tso tso zi. Tom no puas tau lug mus tom no ne. Tim Koom Plaub taw tsua no kiag na. Pem Koom Plaub taw tsua pem cov pob zeb loj loj na. Pem qhov puag thaum ub no. Kuv tus hlub kuv, kuv tus hluas nkauj kuv. No tsis nco qab txog li, tsis paub li os, xyov cas li. Tus ua mov kuam thiaj qab hab. Haus dej puag saum pob tsuas no. Koj pais los los ntsuag a. Yog tias lub ncauj tsis hais los lub siab yeej quaj dig na. Lub ncauj tsis hais los lub siab yeej quaj dig, txiv Teej mas. Vim rau qhov peb laug no xwb. Kho kho siab mas nyob tsis taus li no. Tej pem no, tej phab li pob tsuas pem no yog tej kuv tuaj txiv no. Ua cov mov kuam thiaj qab. Yog koj xav cov qab mas. Thaj kuv twb xav cov qab no. Siav kiag. Tab tus siav. Cov qab. Tab tus siav. Xav cov qab xwb. Koj tsis thaij xwb kuv yuav ncig. Nej yuav noj nej tsis nqa tus pas tom no los tshum.